Hujan turun, flu dan batuk menyerang. Jangan asal minum obat. Yuk, cerdas medikasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Nasofika dan NPM 10080032094, mahasiswi Farmasi Universitas Islam Bandung. Bagaimana kabarnya di akhir tahun 2020 ini? Hujan terus ya? Hati-hati, selain angin kencang serta petir dan adanya banjir, ada satu tamu tadi undang yang sering mampir, yaitu bersin-bersin, flu, dan batuk. Menurut data kesehatan terbaru, kasus infeksi saluran pernapasan atau ISPA secara ringan lagi melonjak nih di wilayah Jawa Barat, khususnya di wilayah Bandung Raya, Bogor, dan Bekasi. Akibat cuaca dan musim penghujan, banyak masyarakat langsung ke apotek untuk beli obat sendiri atau swamedikasi. Tapi, sudah pernahkah cari tahu obat diri sendiri? Yuk kita bahas. Swamedikasi itu artinya kita mengobati keluhan penyakit ringan secara mandiri di rumah. Kuncinya ada dua, yaitu pertama penyakit ringan seperti flu dan batuk, kemudian obat bebas dan obat terbatas. Kalau flu dan batuk baru 1 hingga 2 hari tanpa sesak nafas, kita bisa melakukan swamedikasi. Tapi ingat, swamedikasi bukan berarti asal menggunakan obat yang ada di kotak P3K ya. Kenali jenis batuk Anda. Kalau batuknya berdahak, gunakan obat dengan kandungan guaifenesin atau ambroxol untuk mengencangkan dahak. Kalau batuknya kering atau gatal, yang artinya tidak berdahak, gunakan obat yang mengandung dextrometorphan untuk menekan refleks batuk. Hati-hati, jangan tertukar ya. Kemudian, jika hidup tersumbat dan bersin, cari obat yang mengandung dekmesan seperti pseudoephedrine untuk hidup tersumbat dan antihistamin seperti CTM untuk bersin-bersin. Kemudian, jika demam, disertai sakit kepala, cukup gunakan paracetamol. Ingat ya, jangan membeli antibiotik sendiri tanpa resep dokter. Batuk pilek di musim hujan seringkali disebabkan oleh virus, bukan bakteri, maka antibiotik tidak akan mempan untuk melawan virus. Justru malah bisa kuman di tubuh kita jadi kebal atau resisten. Yang harus dilakukan yaitu dagu sibu. Dapatkan, yaitu membeli obat hanya di apotek resmi atau toko obat berizin. Kedua, menggunakan baca aturan pakai, perhatikan dosis obat untuk anak dan dewasa. Jangan minum obat pakai kopi atau teh ya, hanya air putih. Tiga, simpan obat di tempat sejuk, jauh dari sinar matahari dan jauh dari jangkauan anak-anak. Buang kalau obat sudah berubah warna, bau, atau lewat tanggal kadaluarsa, segera buang dengan cara dihancurkan dulu kemasannya. Cukup perhatikan logo di kemasan. Untuk swamedikasi, pilih yang berlogo hijau atau biru ya. Namun, kita harus pergi ke dokter jika yang pertama, demam tidak menurun lebih dari 3 hingga 5 hari. Kedua, jika muncul sesak napas atau nyeri di dada. Ketiga, dahak berwarna hijau pekat atau bercampur darah. Dan 4, demamnya dibarengi dengan bintik merah. Waspada DBD ya. Sehat itu dimulai dari kita yang cerdas memilih obat. Jika ragu, jangan sungkan tanya obat, tanya apoteker. Jangan lupa tetap pakai masker di tempat umum, minum air putih 2 liter sehari dan makan makanan bergizi, serta istirahat yang cukup. Saya, Nasofika, NPM 10080032094, pamit undur diri. Semoga bermanfaat. Stay safe and stay healthy. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.